Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóile aijjar ziyán news yián de asé, Amerikar zibá niki United States Commission on International Religious Freedom, USCIRF buli hoó, United States Commission International Religious Freedom. Tóile Amerikattú zibá niki commission asé, duniyair mazé de asé dórmor azadilla, dórmor uore ham goré dé, dórmor uore honikka zodi agat goré dé óile, ze honó dórmor uore zodi honó zulum aiyé dé óile, ottiyacari goré dé óile, honó decór government, inor uore de asé tara action to action goré dé zibá niki commission asé, zibáye report banailé Amerikar governmentor under e, tóile íbaye fúañti fúañti report zodi banaiyóre diyé dé óile, íbar action plan ot Amerikar government zade, endilla zibá niki tonzim asé, Amerika governmentor de asé commission asé, afuwe asé, tóile íbattú. Tóile íbaye uggúa de asé conference gorér, conference íbar mazé discuss goríbo current situation of Rohingya Muslim in Burma in refugee camp in Bangladesh, as well as pending international lawsuits against the Burmese government. Tóile Bormar governmentolla ze case ókkol ler inor uore discuss goríbo, Rohingya refugee r uore, ar Bormat asé de Rohingya ókkol inor uore discuss goríbolla finalist hísabe íba de asé 27 tarík Agostor mazé conference óibo de, íba 27 tarík, de asé Agost macor, e macor 27 taríkka. Tóile íbar mazé finalist hísabe Anurama Bhargava, Vice Chair, USCIRF or de asé Vice Chair, Nandini Minja, Commissioner, USCIRF or, Naomi Kocklers, Directors, tóile Prevention of Genocide or area, Miss Wai Wai Nu, Executive Directors, Women Peace Networks, tóile Tun Khin, President, Burmese Rohingya Organization. Tóile ítara 27 taríkor mazé íba Rohingyar current situation or uore, Rohingya refugee ókkolor de asé halotor uore, ar Bormar uore keéngorí de asé insafor mazé e de asé aníbo, Bormar insaf keéngorí óibo, ar genocide keéngorí de asé declare óibo, inor uore discuss goríbolla buli Amerikar de asé United States or de asé commissions zibá niki asé area, Commission on International Religious Freedom. Tóile íbar ze conference íba de asé 27 taríkka óibo de. Tóile íbar mazé tara focus goríbo Rohingyar crisis, refugee r crisis, insafor crisis, genocide or crisis, inor uore tara de asé highlight gorí deháibo. Tóile Rohingya koume zanibolla buli yiánore tuli dóijji. Ar fúañti fúañti uáno hoói di, aiyédde zibá 25 tarík, 25 tarík óile Agostor 25 tarík, beggúne hoói fare 25 Agost Rohingya koumolla buli uggúa dhoóñr black day, Rohingya koumor genocide day. Tóile íba de asé 3 bosór furai zargói, 2017 Agostor 25 taríkor mazé de asé Rohingya koumor uore de asé beci dhoóñr zulum de asé Bormar government e genocide goijjé. Tóile din íba Rohingya koumolla black day. Tóile 25 Agost zettór mazé Rohingyar black day, tóile 25 Agostor ate asé de asé 25 Agost, 26 Agost, 27 Agost, 28 Agost, 27 Agost. Tóile time inor mazé Rohingyar organization ókkol beggúne de asé program ókkol raikké. Tóile kiyólla añárattu íba de asé 25 Agost hoó de íbare añára forai no faijjum. 25 Agost Rohingya koumolla buli, Rohingya koumor dóngcor din, Rohingya koumor uore dhoóñr de asé zulum or de asé cíkar óiye de din, Rohingya koumolla íba black day, Burmese junta ókkole de asé, genocider ókkole Rohingya koumore bola zori theliyóre, tóile beci hom time or bútore, 1 macor bútore, 1 mac óite 1.5 macor bútore, 1 million foijjonto Rohingya de asé decor bútottu neelai félai de, duniyai tarikot nái. Ehóno decót refugee zodi 7 million, 10 million óileyo, 5 million óileyo, 2 million óileyo, tóile lorai óile de asé lamba time de asé 1 bosór, 1.5 bosóror bútore refugee óde. Tóile yad asé 1 macor bútore beci manúic refugee bana foijjé de time íba óilde 2017, 25 Agost óite 27 Agost, 28 Agost time inot, tóile etolla íbare de asé yadgari hísafe hár zagar mazé de asé 25 Agost hoó de íba hañsé aiyér, íbar mazé añárattu de asé yadgari gorá foribó, yiánore onora muúntu tuli dóra zar. Tóile Arkan State or mazé Rohingya loi fettek goré de tolla Arkan State or mazé election or uore de asé añárattu hoó forer. Tóile DHRP, Democracy and Human Rights Party zibá asé, tóile íbar ukkata Mastor Anuar sáb dó ar Atwar Emu Secretary General Thaw Su Aung, Dildar Gaffar tarár torfóttu RFA re gotó hailla clear gorí hoói deháiye dé, tóile taráttu ze candidate nomination diyé, tóile ítara héçe bútore Mastor Anuar sábor dóde dase íbar nomination ore cancel gorí félaiyé dé, yíanoré ítara clear gorí hoói deháiye. Tóile Mastor Anuar sábor boc óiye dé 77 bosór. Tóile íbar bafor boc ho bosór óiye só, bafor zormo certificate ar citizenship card iín dase dehái no fare dé étolla bóli íbare foijjontin Butidongottú íba dase ze niki dase Fesullor dholla bóli óre dase nomination paper submit goijjíl íbar dó dase pay goijjé en hoór. Tóile duizon tarár DHRP ttú dase ei Arkan state or mazé Mondu Butidongolla háñtzon diyé dé éçe bútore, tóile duizon bó thippé, baki gínoré cancel goijjé, fañszon foijjonto en hoór. Éçe bútore Tasib Gula añárar engineer Abu Taha sáb íbaré yó pay goijjé en hoór. Tóile yar baade RFA re Mastor Anuar sábe hoódde, añára iínolla apil goríyum, bohóm mazé apil goríyoré, añára dase ze manúic, tóile zedukkún manúic dase pay gorér, voter list, voter dase MP candidate ottú, iín beggúnor bafor dase bammar dase citizenship card dahái no farer en hoór. Tóile ítara dec Bormat foida óiye, tóile baf foida óiye dé yar baade yó bafor dase citizenship card dahá forer en. Tóile iín dahái no faronor zoriya taráre pay gorér en hoór. Tóile íba uggúa naingéi party gorér, tará naingéi party gorér, tará registration gorí, Bormar kanun mutabe ham gorí baade yó tarár uore dase taráre pay gorér. Kintu Rohingya koum buzí loiyó, ibá honó vote faddo MP bana no, ibá dase Rohingyar right olla bóli fight gora. Yián dase Rohingyar enkelab, Rohingyar fight. Tóile Bormar government loiyóre Rohingyar dase citizenship, Rohingyar voting right firai anibor, ibá óilde fight. Tóile internationally focused or Bormaye Rohingya Musolmanoré ektorfiya gorér né naki ek borabor sar, iín beggún dase focused or. Tóile iínolla bóli iín dase fight soledde. Tóile ehón añárar dase naingéi somma ókkolor torfóttu tará dase focus gorí dahár. Tóile U Kyaw Min, te íbaye hoódde ki district commission e ziyán niki reside goijjé hoódde teri Democracy and Human Rights Party r tinzon dase, Democracy and Human Rights Party ttu tinzonoré dase tará ki goijjé, reside gorí diyé. Tóile ítara iínolla bóliyoré dase ki goríbo hoór? Hoódde ki for reasons that parent do not have national card. Maa bafor national card nai de yíanolla bóli taráre ki goijjé de, reside goijjé en hoór. U Kyaw Min e yían RFA re dase hoiyé de ki añára State Election Commission or mazé yíanoré apil goríyum, reside goijjé de yíanoré parliamentarian candidates application oré Mondu district or mazé Democracy and Human Rights Party has been allow competes candidates, the four parliamentarian candidates in Mondu district. Tóile Mondur mazé allow goijjé de yó asé en hoór. Tóile añárattu. Tóile iín Mastor Anuar sábe nize RFA re hoódde. Hoódde añárattu kessú dase allow óiye, kessúre dase legal diye, ar kessú dase reside gorér. Tóile iínolla añára apil goríyoré, hoddúr gorí fari saá en hoiyóre RFA re hoiyé. Tóile iín óilde fight gorédde. Tóile Bormar mazé voting right olla tará fight gorédde. Tará Mondu, Butidong, Rasidong, Sittwe. Tóile Boma Piye Tabbailong mazé ítara candidate diye. 26 zon foijjonto DHRP ttu diye. Tóile ítara all Bormar mazé dase Rohingyar mamalalla ar dase ze human right olla bóli fight gorédde. Tóile yíanoré añárattu dase mana foribó.